Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa kabar semua pelajar, semua penonton channel Bedah Coding Sains Komputer? Diharap semuanya baik-baik saja, sehat walafiat. Baiklah pelajar, hari ini kita belajar tentang bagaimana kita menggunakan sub atur cara, memahami konsep parameter, dan sub atur cara boleh mengembalikan data. Oke, tajuk ini sangat-sangat penting. Jadi, semua pelajar perlu fokus ya untuk tajuk ini. Dia banyak teknikal yang perlu dipelajari. Kita akan pelajari satu persatu bagaimana sub atur cara ini mempunyai perilaku. Kita mau belajar dia punya konsep. Sebelum kita ke contoh-contoh sub atur cara dalam buku teks, kita mesti tahu dahulu kenapa kita mesti belajar modular. Yang pertama, memecahkan dan membagikan tugas. Ini sangat penting ya. Kalau program pendek, mudahlah. Tapi kalau program itu panjang, kalau di satu company untuk menghasilkan satu project, memang coding dia sangat panjang. Jadi program itu tidak dibuat oleh satu orang. Dia by team, ada kumpulan dia. Jadi, dia kena pecahkan dan bagikan tugas-tugasan itu kepada tim itu. Untuk proyek itu laju dibuat, kena ada pemecahan. Dan di dalam atur cara, pemecahan itu kita akan cerita tentang sub atur cara lah nanti. Sabar dulu. Yang pentingnya, poin pertama kenapa kita mesti belajar modul adalah untuk memecahkan dan membagikan tugasan. Membagikan fungsi-fungsi itu. Yang kedua adalah untuk mengurangkan ralat berlaku. Nah, kalau kita pecahkan semua atur cara itu mengikut keperluan masing-masing, maka apabila berlaku ralat dalam satu sub atur cara yang lain tidak perlu dibetulkan. Sub atur cara di mana berlakunya ralat itu yang dibetulkan. Itu kamu kena paham ya. Penting ya untuk belajar modul nih. Kalau dalam modul kamu boleh detect di mana ralat itu berlaku. Tidak perlu mengusik modul-modul lain. Ketiga ialah mudah dikemaskini dan penambahbaikan. Untuk mudah kemaskini ini maksudnya program itu kalau kita buat penambahan atau pengurangan atau update, disinilah peranan modul nih. Kita boleh tentukan di mana kita mau update. Berbanding kalau kita tidak menggunakan ilmu modul nih. Itu bayangkanlah, kita tidak menggunakan ilmu modul. Semuanya atur cara di dalam satu sub atur cara. Kalau panjang memang masalah. Sebab satu program yang salah, satu sintek atau satu saja tata bahasa yang salah melibatkan banyak error. Banyak kesalahan, sintek error. Banyak ya. Jadi kalau ada modul nih, dia akan kasih tahu di mana kesalahan itu, di sub atur cara mana. Dia jadi senanglah untuk kita perbaiki. Hanya di sub atur cara tertentu saja di mana berlakunya error. Diharap semua pelajar paham kenapa kita kena belajar modul nih ya. Ada 3 sebab. Ada sebab lain, tapi cukuplah 3 ya. Apakah maksud sub atur cara? Ini pun kena paham ya. Sub atur cara itu bagaimana? Sebelum kita melihat contoh-contoh dalam buku teks, kena paham dulu. Kode atur cara itu ialah himpunan kode atur cara yang berstruktur. Apa struktur dia? Struktur dia ialah dia IPO. Apa inputnya, apa prosesnya, dan apa output dia. Jadi dalam satu atur cara yang besar tuh mesti ada benda nih. Ya. Kalau tidak ada benda nih, dia tidak dinamakan sebagai berstruktur. Tidak dinamakan sebagai berstruktur. Paham semua pelajar? Kalau kamu baca buku teks nih, dia menerangkan sangat detail bagus. Cuma saya tidak berminat untuk membacanya. Kamulah baca sendiri ya. Saya hanya berminat kepada konsep dan
bagaimana coding itu berperilaku. Baiklah pelajar, lihat contoh di bawah ini, bandingkan kotak nih, ya, bandingkan kotak nih. Ini adalah satu modul main saja. Maksudnya semua atur cara di sini. Jadi saya sudah jelaskan tadi. Kalau semua atur cara di sini, kode atur cara ditulis dalam satu main saja, dalam satu sub atur cara saja, ada terjadinya 3 perkara tadi yang saya telah bincangkan tadi, ya. Ralat berlaku, susah untuk bekerja dalam satu tim, lepas itu susah mau dikemas kini, itu akan terjadi. Jadi untuk mengatasi masalah tersebut kita kena pecahkan. Nah, menjadi bagian inilah. Modul utama ini mesti main. Ya, ini kalau kamu belajar HTML boleh jadi dikenal sebagai index. Ya, maksudnya compiler itu akan cari main dulu. Di mana pusat dia. Dan si main ini bertindak untuk memanggil sub atur cara 1, sub atur cara 2, sub atur cara 3. Di mana peranan sub atur cara nih adalah main utama ini memanggil sub atur cara 1, dan hasil daripada sini atur cara 1 nih akan dipulangkan kepada siapa memanggil dia. Memulangkan data ke sini. Lepas selesai sahaja sub atur cara 1 ini selesai, akan dipulangkan. Dia pergi siapa yang memanggil dia. Lepas tu dalam main pula akan memanggil seterusnya, yaitu sub atur cara 2. Lepas tu sudah selesai, pulangkan balik ke main. Lepas tu barulah main pula memanggil sub atur cara 3 dan memulangkan apa hasil di dalam sub atur cara itu kepada main. Nah, begitulah. Ini ibarat ini adalah mamanya, ini adalah anak-anaknya. Jadi setiap mamanya bagi kerja, anaknya sudah selesai, maka anak ini akan kasih tahu bahwa tugasan telah selesai. Jadi dia punya mamanya nih, dia akan panggil pula anak lain untuk menyelesaikan tugasan yang dia berikan. Nah, begitulah secara bahasa kampungnya. Ya, baik pelajar, kita pahami konsep sub atur cara. Sub atur cara saya katakan ada 3 ya, structure, yaitu menerima input data, lepas tu proses data, lepas tu memaparkan maklumat. Ini adalah structure yang perlu ada I, P, O. Kita lihat sub atur cara. Kita kena pandai baca dulu ya. Static void sub atur cara 01. Apa maksudnya nih? Nah, lihat di bawah nih. Untuk static nih, ini adalah kata kunci khas. Kamu tidak boleh ubah ya. Untuk void nih, ini boleh berubah, bergantung kepada jenis data yang dipulangkan. Siapa yang memulangkan data? Nanti kita belajar, sabar dulu. Ya, yang penting sekarang ini kamu kenal void ini siapa. Ini adalah jenis data. Di sini apabila kita sebut tentang jenis data, dia boleh jadi integer, dia boleh jadi float, dia boleh jadi string, dan dia juga boleh jadi double. Nah, ini ya. Tapi kalau void begini bermaksud tidak ada pemulangan. Setekat inilah. Sub atur cara 01 adalah nama sub atur cara itu. Ini adalah variable yang kamu boleh ubah mengikut apakah program yang kamu buat. Nah, Yang ini pula kurungan nih adalah dinamakan sebagai parameter yang menghantar nilai, yang membawa nilai. Dia boleh menghantar nilai kepada sub atur cara yang lain. Jangan tanya dulu macam mana dia menghantar nilai. Kita akan jumpa contoh-contoh juga. Kamu kan paham, sabar dulu. Yang pentingnya kamu tahu cara menulis sub atur cara itu seperti ini. Static, void, sub atur cara, dan ada parameter. Begini. Kita lihat contoh di atas. Ini adalah header dia, kepala, yang perlu ditulis, yang perlu ada di dalam menulis sub atur cara. Lepas itu dibuka kurungan itu dan ditutup. Nah, ini adalah dia punya body, badan dia, blok dia. Kalau istilah saya itu blok ya. Jadi apa yang berlaku dalam blok ini adalah
dikenali oleh dalam sub atur cara ini saja yang dia kenal semua nih, ya. Namun belum tentu sub atur cara lain boleh kenal siapa dia ini, ya. Apa penyertaan ini belum tentu sub atur cara lain kenal. Konsepnya di sini kamu pelajari, tengok ya, serius nih, ya. Apabila saya cakap serius, bagi perhatian. Sub atur cara 01 ini dia punya pembuka kurungan, penutup kurungan. Ini adalah blok dia, dan di dalam ini, di dalam semua dalam blok dia ini adalah kepunyaan sub atur cara ini. Ya, hanya dia saja yang tahu. Lihat buku teks, saya sudah terangkan tadi. Oke, kamu baca sendiri. Oke, sekarang ini saya lebih suka cerita tentang sub atur cara main. Oke, sub atur cara main yang saya katakan, ini main nih adalah dia punya center. Maksudnya apabila kita mengcompile run itu kita punya atur cara, itu pengcompile akan cari main dulu sebagai dia punya central, dia punya pusat. Bagaimana kita menulis sub atur cara main? Nah, ini dari dulu CD-CD sebelum ini saya selalu tekankan bahwa ini boleh hafal, ya, boleh hafal. Oke, jadi cara penulisannya yaitu public static. Oke, ini adalah kata kunci khas. Ini wajib tulis. Tidak boleh ubah. Ejaan pun tidak boleh ubah. Mesti macam itu. Oke, lepas itu void. Void ini adalah kosong. Dan ini boleh berubah. Nah, berubah mengikut pemulangan data. Jangan tanya dulu bagaimana dia boleh berubah. Nah, ini kita baru pengenalan, belum panas. Ini main nih adalah pembeli berwajib. Memang tidak boleh ditukar. Oke. Dan ini string. Oke. Benda nih parameter wajib. Tidak boleh tukar. Dan ini adalah badan dia. Oke, dibuka dan ditutup. Badannya maksudnya bloknya. Oke, inilah cara penulisan untuk sub atau cara main. Ini dari dulu saya cakap hafal. Penerangan ini kamu baca sendiri ya. Saya sudah beritahu tadi. Sekarang ini kita lihat pada contoh. Lihat nih. Kita lihat kepada sub atau cara main. Apa dia buat? Public static void main. Nampak string arguments, arguments. Oke, begini. Lepas tuh dia minta apa nih? Output. System out print slash hello Malaysia. Jadi, adakah sub atau cara ini valid? Betul. Jawabannya iya, betul. Sebab main boleh berdiri dengan sendirinya. Oke? Main boleh berdiri dengan sendirinya. Baiklah, kita lihat pula kepada sub atau cara lain selain daripada main ya. Oke, di sini kita sudah bincang tadi static void sub atur 01. Dan ini adalah parameter. Oke, sudah kenal kan? Oke, kita lihat contoh. Lihat contoh. Oke. Static void hello. Hello tahu kan? Pembeli ubah. Ini dia punya blok ya, dibuka dan ditutup. Ini system out hello Malaysia. Nampak? Ini cara penulisannya sama kan? Ini dengan sana. Sama kan? Oke, sama. Cuma yang berubah adalah dia punya variable sahaja. Kita lihat contoh lain. Seperti ini. Oke, apabila nampak program seperti ini, kamu kena buat blok dulu lah. Oke, kita buat blok dulu. Seperti itu. Lepas itu ini adalah public class mewakili semua sub atau cara ini. Dengan ditutup macam ini. Oke, jadi atau cara ini boleh jalan ya? Jawabannya boleh. Kenapa? Atau cara ini lengkap. Main adalah kawasan memanggil. Kita kena paham ya, memanggil. Ini ibunya, memanggil anaknya. Anaknya siapa? Ini. Sub atau cara yang ini. Oke, katakanlah main ini tidak ditulis. Ya, tiada ditulis. Bolehkah static void hello nih berjalan? Boleh run kan nih? Jawabannya tidak boleh. Ya, semua atur cara dalam Java kena ada centernya, yaitu main, kena ada ibunya. Ingat tuh, kalau tidak ada main ditulis dalam sub atur cara yang panjang-panjang itu, pengkompil tidak boleh run, ya. Masalah rian, ralat masalah rian. Wajib ada main, walaupun dia tidak memanggil, tidak.
Lihat contoh yang ini. Ini adalah blok untuk main, ini adalah blok untuk masukkan markah. Dan ini adalah blok untuk keseluruhan program ini. Oke. Main berfungsi sebagai center untuk memanggil subatur cara. Namun main tidak ada apa-apa di sini kan? Adakah program ini berjalan? Jawaban saya iya, berjalan. Karena syarat utama adalah kena ditulis main. Main sudah ada. Oke, syarat kedua, program itu dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Itu konsepnya. Jadi apabila pengkompil itu membaca dari atas dan ke bawah, dia ada nampak main. Bila dia baca main tiada apa-apa, dia akan tetap turun. Dia akan tetap turun dan melaksanakan benda nih, semua nih. Dan dia di sini kamu nampak tiada pemulangan data. Tiada pemulangan. Apabila tiada pemulangan pun jadi void. Sebab tidak ada pemulangan. Nanti kita belajar lagi bagaimana void ini boleh berubah ya. Daripada pemulangan di sini. Ya, tapi kita di sini kita tidak detailkan benda tuh. Dalam buku teks ini dia hanya memberitahu tentang penggunaan penggunaan scanner.next double. Oke? Ini saya sudah bincangkan banyak kali di dalam siri-siri sebelum ini. Jadi tidak perlu saya bincangkan lagi ya. Kepada penonton, kepada pelajar yang terus melompat ke siri ini, kamu ada masalah ya. Masalahnya, kamu tidak dapat penjelasan dengan detail berkaitan dengan scanner.next double nih ya. Kamu pergi tengok dulu siri-siri sebelum ini. Kalau boleh ikuti daripada siri 1, barulah mantap. Dalam coding tidak ada yang susah, yang pentingnya kamu memahami konsep dia. Jadi memang power lah. Oke, saya akhiri. Kalau rasa puas hati, tolong beritahu kawan-kawan yang lain belajar dalam channel Bedah Coding. Ya, itu saja daripada saya untuk video kali ini. Assalamualaikum dan bye-bye.